Ütü gününen Tuyara Dmitrievna biһиги бүгүн Карл Карлович Байкалов атынан түмел хетинни ый сүрбе 5 күнүгер саха сирин үйдүнен дойду үрдүнен олонхо ЮНЕСКОга кирбит сүдү айымны боларын белиетир бир белие күн болар. Биһиги бу күн Марук нехилегин учуутал, уанна уркута культура эйгетигер сайдыытыгар бэйэтин тус кылаатын киллерсибит киһи быһыытынан эйэхэ кэлэн ылдьыттыыбыт. Туяра Дмитриевна баһаалыста бүгүн бу олонхо күнүнен бэйэн үлэҕин хамнаскын, бүгүҥҥү күннээҕи сорукпун сырдатарга көрдөһөбүн. Бу олонқа ден сүдү айымны сүппетин тоһугар биһиги куруһукпутугар олонқону хасыһан үөретен бараммыт бу оҕолор бэйэлэр талбыттара биһиги мургун каатыр олонқону олонқа тематыгар таҥастара типпиппит. Манна болана оҕо бэйэтин ообураһын көрдүүрүгэр кини хайдах таҥыһы оҥосторугар аан бастан олонқону иһин арыйан ааҕан ырытан көрөр ол гэлиттен бэйэтин фантазиятын сайыннаран бэйэтин толкуйдуурунан бэйэти таһын аяр. Ол курдук оҕолор бэйэлэн таҥстан уруйдаан эскистэн бараннар бэйэлэри туппуттара бэйэлэра тугу эбеллерин өсө хайдах холобур мостук абааһа хайдах мостаах буолуохтаагын кыталык кыз хайдах кынаттаах буолуохтаагын бэйэтин убастарын аян тутан таһаарбыттара.